Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Al-ayah. Bismillahi nuril hamdu. Tawakkaltu 'alallah, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amma ba'du. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Izinkanlah untuk Bapak Johar beserta Ummi Johar. Saya akan menyampaikan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Amin. Dan alhamdulillah, dua insan yang berbahagia malam hari ini. Kenapa demikian? Putra dan putri sedang bersanding bagaikan raja dan ratu, yaitu Novita Rika Anggraini. Beliau adalah salah satunya pekerjaan yang sangat mulia diberikan oleh Allah, yaitu sosok seorang bidan. Mudah-mudahan dengan perbuatan beliau, dengan pekerjaan beliau yang beliau tekuni, senantiasa Allah memberikan kesuksesan, kemandirian sebagai manusia dalam dunia ini. Pasangannya juga sosok seorang pekerja di kesehatan, yaitu jadi menteri dan ibu bidan, yaitu Muhammad Arif Riyamani, cè' malarat, dah. Riyamani. Nyama bulâ sokkor, lambâ' molaè takèr cothot, pagghun sokkor. Mudah-mudahan beliau berdua meniti karir dan masa depan yang sangat gemilang dimiliki oleh beliau. Dan mudah-mudahan pernikahan beliau jadi manusia yang thayyibatun wa rabbun ghafur, dan selalu jadi mempelai yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan mudah-mudahan sesuai dengan petunjuk Rasulullah, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Kata Rasulullah, "Nikahlah kamu lewat sunnahku. Apabila kau berbahagia dunia dan akhirat, maka nanti akan berkumpul di surganya Allah bersama rombonganku." Tepuk tangan untuk mempelai berdua. Luar biasa. Mudah-mudahan kebahagiaan Bapak Johar beserta Umi Johar, juga besan yang sudah hadir malam hari ini, mudah-mudahan juga ikut berbahagia. Amin. Doa beliaulah yang akan mengiringi kemandirian dua insan yang pekerjaannya seakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bapak. Engko' ghi' ta' marè omong, malè pak-tak-capak lakon assalamualaikum, belettang rè. Bânnè dâjâng arèya. Ma' èrèken dâjâng ghânta' rè. Mèsan ghu dâjâng, oke. Ghânteng gendheng. Sè gendheng sapa? Bâ'en. Ana'na sapa, mara? Adâ. Tang ana', Na'. Ngala' ka sapa? Ngala' ka engko', kan padâ gendhengnga kaduwâ rè. Ta' napa, Mi', ènggi. Sè pentèng gendhengan kaulâ, ènggi. Makè bâ'en ghânteng mon tadâ' sè gendheng ta' kèra bâdâ bâ'en. Arapa? Ah, jhâ' engko' sè ngoron ka embu'en. Mè' ta' kèroronan, ra. Isin aku. Saghâbây bâ'en kan engko'. Oh, saghâbây engko'? Bapa', Cong. Berarti bilân saghâbây engko'? Bapa'. Dâremma bilân aghâbây engko', Bah? Abah. Kabâlâ orèng dinna' malè tao, dâremma cara. Mèra ghâbây budhu èkabâlâ dinna' arèya ollè ènco'-ngèco' salobâ-lobâ bânnya', yâ. Orèng dinna' ta' parcajâ mon ko' ana'na bâ'en. Arapa? Loh, masa ana'na ghânteng bapa'na? Enga' beddhu sè dâ' yâ ngodhi. Enta' empèlènga malèng ètepegghâ bâ'en. Ngènè, Sam. Dhu ngoca' Sam. Engko' bapa'na. Engko' bâdâ titipan, ya. Apa? Dari penggemar bâ'en. Bacakan biar tahu Umi Johar dan Abah Johar. Nah. Dan lagi biar tahu bagaimana kesuksesan yang, yo, dok, emma' aba'en. Alako na malolo bâjârna rajâ'ân bâ'en. Engko' maca'aghina, ya, kè' buru bâdâ titipan è bâbâ dari penggemar Abah Syukur. Siap. Èbâca engko', ya. Baca, baca. Soalla mon ta' èbâca kan ta' nyaman. Penasaran. Soalla engko' rè mendapatkan amanah dari penggemar Abah. Nah, Umi malè tao, Abah Johar malè tao. Mon ta' èpanapa, engko' dhâggi' kan ta' nyaman ka sè nitip rèya. Iya. Dhâddhi engko' maca. Ya, bilâ sè èbâca omong malolo. Oh, belettang rè. Sapa belettang? Bâ'en. Berarti bapa'en? Rajungan. Iya. Cara'an bapa'na. Èbâca, ya. Ya. Kepada Abah Syukur tercinta. Ih, paju, paju. Sejak kecil aku selalu melihatmu. Iya. Engkau bagaikan Dok, emma', ah. Iya, maca jârèya kanan toju'. Engko' menghayati. Menghayati ta' osa toju', nèng kong ngarèng entar ka WC. Aku dari kecil selalu melihatmu di TV. Aku begitu melihatmu, begitu nyorngat gigimu di TV, sehingga Arèya nyorngat arè bahaya. Oi, kosot. Apa ma' ngangat nyorngat? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, foto. Pak foto, ah, Mas. Sabâ' è adâ'na labâng ghâbây tolak bala'. Panyakèt ta' lebbu, tèkos nyo-ronyowan. Èrèken korbin tèkos. Kamera jhâ' abidhâ. Sè dhâddhi kamera Usman. Usman, Usman sapa? Bâh. Sakalangkong, Mas. Empèyan èpojhiyâ, moghâ-moghâ pojhi, pojhi. Moghâ-moghâ. 5.000 mènta pojhi. 50. Bâ'en 50, Mas. Salah. Bâ'en 50. Iyâ, sajân pernah. Bâ'en 50 kok, Nem. Apa? Hah? 5.000. Èngghi, Mas, èngghi, Mas. Bâh. Salah engko' 5.000, bâ'en 50. Oh, bâ'en ta' endâ'. Yâ la, mon ta' endâ', mara. Sajân santa' ngala' rèya. Mon bâ'en ta' endâ'. Cem-macem. Mas sapa rè, Bro? Tao Mas Rizal Sorongga, can kè berapa, ya? Bâ, Mas Rizal. Baca, ya. Iya. Aku ketika melihatmu di TV, ketika melihat gigi bolongmu ini, Bolong aè baca, bâ'en. Nyorngat aja lè kosot. Oh, iya, bolong aè baca, nyorngat bi' bolong kan la padâ, Yud. Oh. Eh, Mas. Ngoca' Mas, jhâ' ngoca' Bapa' la bâlâng kè tengngen. Pak, nah. Mempelai berdua ini adalah sebagai seorang perawat. Dua-duanya adalah seorang perawat. Pekerjaan yang sangat mulia diberikan oleh Allah kepada beliau. Pendidikan beliau pun tidak tanggung-tanggung. Namanya, karena begini, kalau orang Betul. Yang bisa bekerja itu adalah karena ilmu. Bener. Karena dinyatakan oleh salah satu bacaan dalam hadis, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Artèna? Tuntutlah ilmu sejak dari rahim orang tua sampai ke liang lahat. Bener. Ilmu itu adalah lentera untuk menuju jalan ihdinas siratal mustaqim. Tepuk tangan. Itulah orang punya ilmu. Pak Sapar, ya? Sakalangkong, 14. 10. Oh, sopir. Oh, tao sabbhân engko' rèya. Sel Rizal, ongghâ, Sel. Anu, arè sopir Mas Malik, sabbhân abhâreng bi' engko' man-dâ'emman. Sakalangkong, ghi. Anu, Mas, pabâk ranyèng mon to'-koto' ka abâ kaulâ, Mas. Mangko èrèken duduk nerrèng kopok, ghi, bâ'en. Bâ'en kan ta' patè ngèdhing. Eh, sapa bilang? Bâ'en. Ah, rèken rèng kopok. Coba tes. Bâ iyâ, coba tes. Tes. Sènga' ta' ngèdhing, bâ'en, ya. Todus ka Ibu Johar. Bâ'en bâri' dâmma? Ka pasar. Ka pasar nganu apa? Abâlânjhâ. Ngèdhing sè kan. Apa, apa, apa? Bâ'en ollè 50. Waalaikumsalam, Mbah. Padâ saè, Mbah. Ummi kamma, Mbah, ta' èajhâk, Mbah? Marèn Ummi noro' abunte'. Pojhi Abah. Saompama Abah dhâghâng. Mandhâr bânnya' hasèl dhâghângnga ollè rajhekkè sè halal bisa ètoronnaghi dâ' kana' poto. Amin. Saompama Abah rèya atanè. Mandhâr bânnya' hasèl tanèn. Amin. Bisa menunaikan rukun Islam sè nomer lèma'. Amin. Saompama Abah rèya andi' bengkel. Mandhâr bânnya' arèng ngènjhâm kompa. Ya ta' ollè pèssè. Bah, iki. Bah. Saè, Bah. Aduh. Assalamualaikum. Ya Allah. Kalangkong. Ghi èketan ghi ya? Èngghi. Sakalangkong, Bah. Ummi, Bah, sarongghâ, Bah. Wah, apa? 100. Abah 100. Ya Allah, Abah. Aduh, ya Allah, main Bah. Ka compo', Bah, ghi. In main ka compo', Bah. In main ka compo', è compo' osom, Bah. Osom apa? Osom tel-ghâtel. Abah soro ru-ghâru bân apa bukan? Kalangkong, Bah. Kalangkong, Bah. Mandhâr lanjhângnga omor. Amin. Èparèngana omor sè barokah. Amin. Moghâ-moghâ Abah kabbhi kaduwâ, moghâ-moghâ lanjhâng omor. Jhughân Abah kaulâ, du'aaghi mè' mandhâr moghâ'â lanjhâng lè'èr. Nyaman dhâddhi budhu'na bânnya'. Tapè kan lanjhâng omor biyasa la. Iyâ, mon lanjhâng lè'èr kan dhâddhi budhu'na onta, Yud. Coba. Terima kasih kepada keluarga Abah Johar. Umi, Umi, Umi. Bukan. Umi, Umi. Umi, anu, Umi, Umi, ongghâ enjâ', ongghâ enjâ'. Kobâtèr engko' tako' 5.000-an kèya. Umi asragaman è dinna' bi' keluarga. Keluarga besarnya. Keluarga besar Umi. Umi rè kan menyatu dalam keluarga. Èngghi, Mè'. Èngghi, Mè'. Apa ca'na Umi? Apa ca'na? Jhâ' ru-kaburu pas sampè' cothot ca'na bibirrè, wah. Alawa' bâllung jhâm kalangkong, Mè'. Ellem ghi kan modâ, ghun pèra' 5.000. Kalangkong. Sakalangkong. Sèttong bhâi, Kor. Bâ'na jhâ' ngoso'an, Kor. Ma' ghu ru molèya kakè, Kor. Èngghi, karna ghi. Paghellu' rè kakè sè tè'-dântè'. Ah, èdântè' bâ'na la. Arapa? Bisa kènè' Umi sowarana. Umi sapa, ya? Ya Allah, cè' raddhinna, ya, sadhândhâni. Umi sapa? Umi. Hah? Hah? Umi Sus. Sus. Aro sè abâlâ bânnè nèka, Bro. Umi sapa? Sas. Sè dinna' Umi Laila, ya. Iya. Coba tes mon bâ'na pajhât ngèdhing, buktèyaghi ka masyarakat dinna'. Ayo, buktèyaghi. Ma' mèrèken orèng kompok. Bâ'na bâri' dâmma? Ka pasar. Ka pasar kanu apa? Mellè jhâjhân. Ngèdhing sè kanan, ya. Bânnè na' potona rèng kompok. Saksèyaghi, Mi', saksè'è, Mi'. Allah la saksè'è. Ka pasar nompa' apa? Nompa' dâ motor. Arapa? Ta' ngèdhing, kan? Ta' ngèdhing, kan? Bâ'na omong ngabuk-gelubuk. Bâh, apaan? On-laon, on-laon nyoba. Jhâ' laon-laon. Apa ca'na? Bâ'na bâri' dâmma? Ka pasar. Ka pasar nganu apa? Abâlânjhâ mellè ghedhâng. Ngèdhing sè kanan, bâ'na. Masa' sè kajâr? Enjâ' rè ta' bâu. Nompa' apa ka pasar? Sepeda motor. Ayo, jalan, jalan, jalan. Arapa? Ayo, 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 bâ'na. Oh, engko' ghi' ngodâ, bâ'na, rè. Bapak endheng ketteng arè patodus ka orèng. Engko' ghi' ngodâ. Bâri' tar dâ' emma. Ka pasar. Aduh. Ngèdhing, ngèdhing, Na'. Ngoca' ana' engko' bapa'en. Ka pasar. Ka pasar anu apa? Abâlânjhâ. Ya, sala jâni, sala jâni. Ngèdhing mon ko'. Abâlânjhâ ghâbây apa? Ya biyasa, rè-sarè kan bhuto mellè jhuko', mellè bherrâs. Oh, numpa' sepeda engko'. È pasar kan sella', numpa' sepeda. Bâh, bi' binè, terros tang ana'. Jârèya engko' ta' atanya jârèya, jâwâb jârèya. Ilmu tentang ilmu. Kenapa dua insan yang menjadi arè dari keluarga. Pisan, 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 pisan. Assalamualaikum, San. Ta' nyawèra, ta' nyawèra, ta'. Anu, ngampong lèbât. In main ka bengko, yu. Dua salaman, isi, Om. Oke, sakalangkong. Oke. Mapolong kamma 2.000-an, Mi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, malem nèka bulâ pangghi bi' pelawak legendaris. Oke. Jujur, bulâ ghi' kènè' sampè' mangkèn ngefans sar ka Abah Syukur. Alhamdulillah, dâlem parlona Bapak Johar dipertemukan. Oke, asokkor, Ki. Oke. Coma bulâ sèttong sè penasaran. Napa? Bâdâ peribahasa, Ki. Èngghi. Buah jatuh tidak akan jauh dari pohonnya. Kan sanèka, Ki. Artèna kan, bulâ sè tanya'aghi nèka bhender pottrana empèyan apa bânnè? Polana jhâu sara. Ki. Bagaikan langit dan bumi. Arè nyawèrra bârâmpa, yâ. Èngghi, èngghi, ta' langkong. Èngghi. Oh, foto, èngghi. Foto, Ki. Sabâ' è adâ'na labâng, Ki, tolak bâlâ. Kaghâbâyâ kalender, yâ, Can. Sènga' ta' nyawèr marèn, yâ. Salangko' ghighiri. Èngghi. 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 Ta' napa, ta' napa, ten ra-mèra. Èngghi. Engko' nyana ghellâ' la. Èngghi, sakalangkong. Sukses, sukses. Amin, amin. Pak sapa rèya? Pak Bolo, yâ. Bhisan jârèya. Yâ, bhisan. Dari emas, sè dinna'. Oh, iyâ. Terrossaghi, yâ. Sakalangkong mungkin rè' masa mempelai pria. Ya, mempelai pria. Dua-duanya itu karena ilmu, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Artèna? Karena ilmu itu adalah untuk menuju jalan ihdinas siratal mustaqim. Akan membentuk karakter manusia. Betul. Mempelai berdua ini tidak tanggung-tanggung, pendidikannya tinggi. Tinggi, ya, minimal S.Ag. lah. Minimal S.Ag., S1, S2, S tong-tong, S lilin. Bâ'ân bilân pernah sekolah, ya? Tanpa ilmu manusia akan jadi apa? Oh, betul. Masa depan itu bisa terkikis karena masa depan tidak memiliki ilmu. Ilmu akan menentukan arah dalam kehidupan manusia dunia dan akhirat. Hebat. Berarti Anda dulu pernah menuntut ilmu juga ya, Bah? Sana, sama ta' sekolah jadi apa, eh? Enjâ' maènga' delko', ra. Aghâjâ ilmu. Bilân kan asakola. Sekolah. Teppa'na asakola senneng pelajaran apa, bilân? Engko' lambâ' sekolaan senneng pelajaran tentang bahasa. Oh, bahasa. Bahasa. Bahasa apa? Pertama, bahasa Indonesia. Karena bahasa Indonesia itu adalah bahasa kita yang harus kita menjunjung tinggi. Oh, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Apa polè? Bahasa Inggris. Inggris. Bahasa Arab. Bahasa Cina. Aghellâ' bâleddhâng, rè. Mantar kana Cina sakalè. Ya, apa can Pak Johar? Apa? Manusia kalau banyak berbicara di atas langit, tapi tidak bisa membuktikan kata beliau, itu namanya tong kosong nyaring bunyinya. Oh. Coba bahasa Arab. Oh, coba. Atanya'a ka bâ'na, ya. Oh, tanya'aghi, nyarè. Mon bahasa Arab pa penggaris apa? Mistoratun. È luar kepala, nah, è luar kepala. Dhâddhi, mon bahasa Arab pa penggaris? Mistoratun. Mon bahasa Arab pa korsè? Kursiun. Mon bahasa Arab pa sakola'an? Madrasatun. Mon bahasa Arab pa lapangan? Lon-alon. Bânnè, bânnè bahasa Arab, ya, bânnè. Assalamualaikum. Sakalangkong, Pak. 50 sakalangkong, Bah. Anu, Bah, mon ka Maron mampir ka compo', Bah. Bungkon bâ'na dimma? Compo' kaulâ pinggir jhâlân. Pinggir jhâlân, bâdâ, Pak. Compo' tingkat, bâdâ air mancur, motor bânnya', bhender ka' ropon, Pak. Bungkon bâ'na? Bânnè bungkon Pak Dewan. Bah. Bungkon bâ'na sè dimma? Dâ' tèmor bungkon Pak Dewan, Bah. Oh, ghi' dâ' tèmor compo'na Pak Dewan, Bah. Napa' ka tèmor bâdâ compo' topi miring, miring dâ' dâjâ. Adâ' polè, la. Adâ' polè. Kalangkong, Bah. Enjâ' mbah niat molaè ghellâ' jârèya. Tolos. Sè ngaghigiri bi' ummi rowa. Mellè solar kèdhi', iyâ jârowa. Nyawèr ka engko' nyaman lagghu' napa' ka bengko. Mon kasokkor èbâghi ka engko' bâlânjhâ malarat, rowa, Bah. Bahasa Arab, bahasa Arab. Bahasa Arab. Arab polè. Ayo. Coba, buktèyaghi. Bongkar di sini ndak masalah. Mon bahasa Arab pa sèttong. Wahid. Oh, dhâddhi mon sèttong. Wahid. Mon duwâ'. Isnin. Tello'. Salasa. Empa'. Arba'. Mon sèttong, duwâ', tello', empa' apa bahasa Arab, Pa? Wahid ana' embu'na Arba'. Bâ'na patanya'an paha polong, Jut. Madhurâ. Oh, jârèya bâ'na tanya pal-pal dâ' iyâ one by one. Jârèya bahasa Inggris. Sè ngomong budhu'na ghânta' sapa? Coba Inggris. Eh, bayo, san bahasa. Mon bahasa Inggris, biru. Blue. Oh, dhâddhi mon biru? Blue. Engko' todus bidan, bidan. Dhâddhi mon biru, blue. Mon buku, book. Mon buku tè sellem. Bugulu, bugulu, buk. Atanya'an, bah, buku tè sellem. Bahasa Inggrisnya orèng ju'-toju' apa? Enga' Princes, wah, sè tek-ngetek neng è pojo'an. Sè ngetek è pojo'an, itu namanya sit. Oh, dhâddhi mon ju'-toju'? Sit. Toju' dinna' pas ngalè dânna'? Sit ngèrsit. Inggris salpo' rèya, Yud. Bâ'en bi' Abah èondhâng dânna' èsoro menghibur masyarakat dinna'. Masyarakat. Coba nyanyi. Mbok nyanyi anu, ah, Rhoma Irama ghellâ', cè' nya'è kaset. Ah, santai, santai, hèdhi' ro. Sapa nyanyi? Engko'. Bâ'en nyanyi lagu Rhoma Irama? Iyâ, sekali-kali. Santai kan ada maknanya untuk istirahat. Santai, ya? Iya, iya. Istirahat ghellâ'. Siap. Engko' dhâddhi MC, Hah? Bâ'en dhâddhi EHO. EHO rè apa? Salon mon tadâ' EHO ta' nyaman. Oh. EHO rèya bunto'en. Bunto'en. Oh, paham, iya, ya? Paham, paham. Baiklah, saudara-saudara. Bunto'en, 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 bunto'en. Bah. Baiklah, saudara-saudara. Ra, ra, ra. Bo, bânnè bunto' jârèya. Ngapa? Rè-karè. Karèn jhâjhân apa? Baiklah. Sè emas, emas ya, emas. Assalamualaikum. Èngghi, sakalangkong, Mas. Saklongklang, Mas, ghi. Macet èngghi biyan, Mas. Tangghân telpon, ghi. Engko' ngabâs dâ' iyâ, ghi, buru. Baiklah, hadirin. Tèngghi, tèngghi, tèngghi. Rin. Bah, rin, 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 rin. Pada malam hari ini, Nih, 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 nih. Kita bersama-sama. Ma, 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 ma. Abah, abah, abah. Ba, ba. Enjâ', ghi, enjâ'. Èyatorè, Bah. Èyatorè, Bah. Saè. Ma', adâ' enna' ghâllu. Saè, Bah. Ba, nambu ghâllu dinna'. Ba, Yun. Ma' ètoro'è budhu'na ajâm, Yun. Arè bârâna, marè nangghâ' ana'na kakè. Oh, kanto, Bah. Èngghi, ya. Oh, sanèka duwâ'ân. Oh, bâdhân, ca'na Bah. Nah. Kan binè' kabbhi. Endi bâdhân kok lah. Èngghi, Bah. Duwâ' nèka. Èngghi. Èngghi, Bah. Pabiyar marèna. Èngghi, Bah, nèka bâdhân. Ya Allah. Ya Allah. Halo. Halo. Jâ'. Langkong, Bah. Satosan, Abah. Abah, sakalangkong, Bah. 200, èngghi, Bah. Èngghi, Bah. Èngghi, Bah, saporana, Bah. Sobung polè, Bah. Bo. Arè ma' nudu sira. Ghulâ polè, Bah. Mon ko' ta' èbâghi abâ'na mènta. Oh. Anu, Bah, sènga' ghâgghâr, Bah, on-laon, Bah. Yâ, enjâ' mon 100 sè patoro'. Enjâ' tako' nèser ka Abah. Apa ghi', buru? Nyanyi. Nyanyi, yâ. Baiklah, hadirin. Rin, rin, rin. Bolo celana ghâgghâr. Pada malam hari ini, Nih, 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 nih. Kita bersama-sama Mah, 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 mah. Akan mendatangkan artis Tis, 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 tis. Yang sudah populer. Ler. Ayo, ayo. Ayo gigi coplak, gire. Berapa? Apa? Banyak adik-adik tidak memberikan warna yang sopan. Artis la terkenal. Kalau terkenal bagus, nal-nal. Mon populer, ler. Aduh, tak mendidik. Oh, berarti mon ler. Haram, najis. Baiklah, hadirin. Ler, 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 ler. Rin. Bah, saya salah. Maaf. Rin, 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 rin. Pada malam hari ini, Nih, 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 nih. Jika Anda melihat Syukur CS, S, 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 S. Janganlah di dekat pagar. Gar, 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 gar. Nanti kecantol. Tot. Apa polè? Apa polè? Eller molè, ettol dâteng. Ca'an eller sè ta' ollè. Ettol jârèya majâdi'en padâ bângsatta eller bi' ettol. Oh, eller, ettol. Haram. Baiklah, hadirin. Tol, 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 tol. Ler, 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 ler. Rin. rintol, tol, reler, rintol, ler, salbut. Abi', abi' la. Bâ'ân sè masalbut. Iyâ, bâ'na ta' èkèdingngaghi. Kèdingngaghi enḍâ' adâ' la salbut. Baiklah, saudara-saudara. Tol, to', bâ'na ra, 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 ra. Ma'ap. Pada malam hari ini, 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 ini. Bukan cuma lawak. Buak, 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 buak. Tapi karaoke. Adhu, ghenna' la tello'an. Enjâ' engko' mè' ta' nemmo bhender bâdânna. Bâ, enta locor rajâ rè ta' nèng peduli. Ghellâ' dâ'-adâ' neller. Ler molè ettol dâteng. Ettol ngaghâ' molèya, èkè nyongop. Oh, ler kettol. Bâh, sajâna paghenna' rèya. Apaan sè ta' ollè? Ler. Terros. Èkè. Terros. Ettol. Tinggi bâca kabbhi. Ler kettol ngoca' kèya. Baiklah, hadirin. Tol, tol, bâ'na. Rin, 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 rin. Pada malam hari ini, Ni, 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 ni. Syukur CS S, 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 akan menyanyikan lagu Gu, gu, gu. yang berjudul Dul, dul, dul. Santai. Taè, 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 taè. Apa? Tako' bâdâ rèng ngakan. Arapa? Èkormos, ngo', Yud. Mè' kormos. Mon santai pantolana monyè taè, taè. Ta' lebur, yo, ta' lebur. Anyanyi sè laèn, ra. Anu. Nyanyi apa? Nyanyi adâ', ya. Penonton. Oh, jârèya lagu Cicak Kuswoyo. Oh, iya. Bân bisa enjâ' nyanyi, ya? Bisa. Coba, coba, tes dulu. Nadan, coba. A. A. Ah, kurang tèngghi. A. A. Kurang tèngghi. A. Kurang sakonè', kurang sakonè'. Pola cori tang jolo', Yud. Oh, bâ'en ta' kowat nada tinggi. Ta' kowat. Nada rendah. Ah, mon jârèya bisa. Oh. Korang, korang, korang. Ah. Korang ghi', korang ghi'. Ah. Korang sakonè', korang sakonè'. Au. Colo' lènga' jeddhing nyaman rang-korangan. Ah, nyanyi ya? Iya. Ayo, sèragina. Ya. Baiklah, saudara-saudara, pada malam hari ini, untuk menghibur Anda semua. Kak Inces, Kak Inces, anak buahnya. Ya, enga' ola anteng. Baiklah, saudara-saudara, pada malam hari ini kita mendatangkan artis jebolan banjir. Boh. Èrèken kancan Gunung Semeru. Kabâlâ jebolan dimma, bân? Jebolan KDI. Oh, KDI. Maksud saya, kita mendatangkan artis jebolan KDI pada malam hari ini yang akan menyanyikan lagu dari Cica Kuswoyo dengan judul Penonton. Beri tepuk tangan yang meriah. Penonton, aku mohon maaf, suaraku tapi cerak-cerak baca. Maaf semuanya. Ngènom, ngènom, mon serra'. Mon serra' ngènom, ra. Jhâ' ta' endâ' ngènom artissa. Serra'. Ma' èlong yâ, Numi, Yud. Mohon maaf yang sebanyak-banyaknya. Karena barusan artisnya ada sedikit gangguan. Kita coba panggil satu kali lagi dengan judul Penonton. Beri aplaus yang meriah. Penonton, aku mohon maaf, suaraku tapi redak-redak baca. Ngènom mon serra' ko, yâ ta' endâ' ngènom, ma'. Ma' èlong yâ, Numi, Yud. Sekali lagi, saya atas nama MC mengucapkan minta maaf, beribu maaf. Kita coba panggil satu kali lagi dengan judul Penonton. Tepuk tangan semuanya. Penonton, aku mohon maaf, suaraku tapi serak-serak baca. Lah, lah, engko' ngènom dhibi' la. Engko' ngènom dhibi' ghi' buru èlong yâ, Numi. Bâ'en can serra' ghi' buru, mon serra' ngènom. Aturan. Sapa sè omong serak-serak baca, ngènom. Sè omong apa? Cèra'-cèra' bâca. Ngènom. Iyâ, bâ'na omong ngènom. Talè omong jârèya, yâ. Ma' engko' sè èyènomè molaè ghi' bâri', Yud. Talè omong jârèya, yâ. Omong apa? Jhâ' ghun bârângnga jârèya. Apa rèya? Iyâ. Apa rèya, Can? Tao, nga' rèng ghilâ anyar. Apa rèya? Eh, ma' ètapoka, ta' ètapoka, ta' ètemmo toddhu'na. Arèya mora senyum. Mora senyum apa, jhâ' orèng abâ' jhubâ'. Apa, Ca'an? Yud. Yuda. He. Yud. He, Yud. He. Yud. He. He. He tayo, he tayo. Tuh. Apa? Atoran. Ta' ngikuti zaman. Lihat, wa, Bajuha, Bajohar, wa. Bajohar, Basuha. Ah, dodong. Oh, Yuda. Oh, Jumadi. He tayo. Sapa, gila. Yud? Ta' gaul. Sapa, rè? Kancana bâ'en. Sapa? So. So? Masa kelebati? Sapa, Yud? So, so. Somor. Bo, salah. Syukur. Syukur, Di. Ya Allah. Iyâ. Iyâ, Di. Engko' ka bengkona. Iyâ. Bâ'en tadâ'. Iyâ. Engko' dâ' emma. Ta' semaor mon tanya'aghi kancana rèya. Apa sè èkèdingngaghi namanya ngajhi, yâ? Bâlâ iyâ. Bâlâ, ira andi' kanca sala, tadâ' bâlâ iyâ, yâ, bâjâna ko' la tarkon bâ'en. Tarkon bâ'en. Bâ'en tadâ'. Bâ'en dâ' emma. Ka bengkona bâ'en ma' ghi' atanya la ka bâlâ, yâ. Engko' ka bengkona bâ'en, bâ'en tadâ', engko' dâ' emma. Bâ'en jhâ' la ma' dâ' emma, la ma' dâ' emma. Gendheng ka bu-ambu, bâ'en rè. Gendheng. Salbut. Hah? Berita panggilan. Oh, penting. Penting, penting. Berita panggilan. Berita panggilan. Menyala abangku. Menyala abangku. Jârèya cè' teka gundul nga' jârèya èpatao. Upin dan Ipin betul, betul, sudah betul. Tua. Betul, betul, betul. Sekarang giginya. Betul, betul, betul. Aduh, aduh. Obu'en gundul sè èbukka'. Engan orèng pènter, lo. Menyala abangku. Eh, abolong, ra, abolong, abolong. Ah, anak-anak, kalau kalian mau cari lato-lato, Bah. Ini dia produk terbaru dari kami. Berita panggilan, Bapak Johar dipanggil Saiful Haja. Bah. Bah. Bah, iyâ. Apa ya? Apa? Ya, Pak Johar ya Saiful Haja. Lah iyâ, sala apa bhender? Dâremma rèya? Pak Johar malam satèya èpanggil sapa? Saiful Haja, kan. Berarti Pak Johar dipanggil? Saiful Haja. Ya, bhender. Sapa sè bhender? Anda ini pelawak sudah kondang, apalagi di daerah Probolinggo. Kesenian bermacam-macam kesenian. Bâdâ apaan? Seniman harus tahu. Gambus. Satu contoh, gambus. Dâremma gambus? Laila si manis. Gambus. Marèn gambus, apa boleh? Ada daerah Probolinggo, ludruk ada. Dâremma ludruk? Seniman harus tahu ludruk. Dâremma? Katangghâ'ân bulâ ta' bu-ambu, abâ' paya. Ma' asakè'an. Ludruk. Bulâ apècet dhukon arèndhiyân. È attas tèkket è bâbâ li-ghuliyân. Apaan saguli? Soko, soko. Bo soko, Di. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Bânnè salana dhukona. Tak, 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 tak. Ngalar bât buwâna komak binè bulâ minggat polana ta' ajhâna. Molo. Orèng rosak malolo. Ada daerah Probolinggo kesenian yang bernapas Islam. Apa? Al-Banjari. Lain dengan kesenian yang lain. Mon Al-Banjari. Mon orkes sè mola'na jâ'-jâ'. Dirulu pajreng. Masuk. Masuk. Tapi kalau kesenian yang bernapas Islam, pertama mulai menyanjung nama Nabi. Madâ. Karena beliau yang membawa kita dari alam kegelapan sampai alam terang benderang. Nyanyi, nyanyi, menghibur. Saiful Haja. Syairnya harus ada misinya. Dâremma syairra? Saiful Haja orèng sè molja, pangèstona torè jhâ' paobâ. Malem nonto pon katorotan jhânjhi omor sè atarètan. Orèng adân rajâ ghânjhârna, ghânjhârna ma' palèng rajâ. Rèng abhâjâng tadâ' bâjârna, bâjârna paghi' è sowarghâ. Arèya termasuk syair yang ada misinya. Ghellâ' sapa nyanyi serak-serak basa? Ngènom, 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 ngènom. Bâh. Ngènom, ngènom, ngènom. Apa, Yud? Ngènom. Lah, ngènom, ngènom, lah. Aja nyak-bânnya' omong, lah, pas ngènom. Iyâ, engko' ro atanya, sè anyanyi serak-serak basa sapa? Boleh ngènom. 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 Lah, lah, ngènom. Lah, ngènom, lah. Naik kabâlâ. Orèng malem satèya ta' lè omong. Serak-serak basa. Bâh, bâh. Jârèya. Ma' engko' sè omong. Arè sè aberri' peraturan rè sapa, sih? Ya, ghellâ' aberri' atoran. Dâremma, dâremma? Pokok malem satèya, sè omong ta' ollè. Pajellas, ra. Sè omong. Bâh. Serak-serak basa, iyâ, iyâ. Ngènom. Ngènom. Iyâ. Sèng laè kabâlâ. Jumadi berapa kali omong? Tello kalè. Prèna rawa. Ngomong cerak-cerak, boh. Engko' ta' anyanyi, ya, serak-serak basa. Ah, jârèya. Ngènom, ngènom. Jârèya ngènom, la sampè' kembung aèng, ra lawan. Ngènom. Arè langsung Madhurâ, Yud, becca, Yud. Engko' ro anyanyi laèn. Nyanyi apa? Kabâlâ ka orèng dinna' jhâ' mon engko' jebolan KTI. Apa? Jebolan KTI. Kancan Sengon. KTI. Bânnè KTI. KDI. Ta' rèng mon è Jakarta. Probolinggo rè KTI. Nyaman kancan triplek rèya. Bânnya' somèl dinna' lagun kabâlâ, yo. Apa? Ya, nyanyi lagi, ya. Apa judul lagu, Na'? Basa. Wah. Keluarga Saiful Haja. Saiful Haja. Anyanyi apa ghellâ' ya, Nomi, Kak? Nyanyi apa ya, Nomi? Serak-serak basa. Udah ngènom kèya. Ah, ngènom, ngènom. Ngènom. Sampèyan sapa? Bodoh lah. Ngènom. Makè nyawèr jhâ' ngoca' serak-serak basa, boh. Ngènom. Ngènom. Bâdâ dâteng polè, kakè. Karè sakalèyan, ghi, iyâ, iyâ. Makasih, Bos. Bâdâ sè cellok, ah. Ririt. Ririn. Iyâ. Era cello'an Ririn. Oh, iyâ. Ridwan. Ridwan polè, wah. Ayo, bâ'na sè ngondang ko' belettang. Apa, rowa? Ridwan. Mbah. Ayo, ayo, Bang, ka bengko, Mas. Ah, apa, bâ'na? Teman, apa? Teman. Ridwan. Teman korip saya. Ya, arwah Sohib Bayuda. Siapa? Mulai ghi' kènè'. Kuliah bersama. Mak Dori ghi' kènè', ra. Ya, kuliah bersama bi' Yuda. Sapa sè èyolok ghellâ'? Ridwan. Ridwan. Ridwan, dâmma, ra, dâ. Arowa, bing namping wae, cangghâ. Ah. Engko' anyanyi laèn kabâlâ, yo. Apa lagun? Judulla Suara Hati. Oh, nyanyi lagu judulla Suara Hati. Iyâ, engko' kabâlâ. KTI, iyâ, iyâ. KDI, ko. Tuh. Yo. Baiklah, saudara-saudara, pada malam hari ini. Hah. Dâ' MC ghi' ta' marè la bâk jerbâk. Engko' ro kenalan. Dâ' emma, Adi. Kenalan biar nampak. MC, wah. Engko' ghi' ta' marè. Oh. Ghi' ta' marè siaran. Bâk jerbâk. Judul la tao, bân. Suara Hati. Mon sè ghellâ' ro apa la, bân? Tako' ngènom polè engko'. Arapa ma' ngènom? Ya ghellâ' gara-gara ngoca'. Apa? Nah, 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 nah. La kembung aèng ko' aderrep sala kasan. Baiklah, saudara-saudara. Enga', judul enga'. Iya. Cè' ceremen. Tako' lagu laèn. Yalah. Baiklah, saudara-saudara, pada malam hari ini kita mendatangkan binatang tamu dari kota. Wah, ma' binatang tamu, èrè kennal ka Jambi. Ghântè bâ'na bilâ. Bintang tamu, bânnè binatang. Apa? Oh. Anu, cara'-cara' baca. Bah. Arèya ma' ètanya'aghi rèya. Ngènom. Enjâ' bâdâ èngghâ, tenang. Ya, ngala' aèng polè, ya. 5.000 ngènomè. Maksud saya, kita mendatangkan bintang tamu pada malam hari ini. Ya, sip. Mungkin sudah tidak lasèng bagi Anda. Wah, akemmèyan. Ya Allah. Lasèng dâri akemmèyan, Yud. Apa? Tidak asing lagi. Mon kèra dhâggi' rembhâk engko' ta' nyanyi. Pak Johar. Apa? Berbahasalah yang baik. Bahasa Indonesia itu jâr-jâr. Èngghi, sakalangkong, Pak. Èngghi, sakalangkong. Langkong. Coba ada lah. Iyalah, makasih. Sin, ngala' laènna. Nèka parlona ka Cong Johar, mandhâr nèka sapora, dâ' budi nèka mandhâr parèng salamet padâ bhâreng keluarga. Amin. Nah, nèka bhâdhân kaulâ. Soro kacong, soro ongghâ. Entar so'on. Amin. Èngghi, sakalangkong. Èngghi. Ayo. Baiklah, saudara-saudara. Pada malam, Ridwan. Ridwan. Todus ya kan. Tapè kèdhi' èpènta jârèya mara tarowan mara. Enjâ', ta' kèra èpènta. Enjâ'. Ta' kèra kor entar ka Pujasera, can kaki ugi, yan. Kemma, Bah, èkowa pèssèna, kemma, Bah, pabâli, kowa. Ma' biru. Jhâjhâl kèdhi' la. Tuh. Jârèya mènta ka Ummi palèng. Hah? Mènta ka Ummi. Tuh. Ummi ghellâ' la niyat èporot 2.000-an. Tuh. Ta' ollè mènta 10, jhâ' bâ'na nyawèr 8.000, kènga' iyâ. Mènta 10 kèdhi' bân. Adhu, Ridwan mator sakalangkong, dhâr tetteppa sè along-polong. Bagus, Di. Sè èparèngaghi obâng 2.000, pangèstona ngèrèng paongku. Ayo. Baiklah, kita judulnya. Iyalah, ayolah. Cuma cè' ceremen, Reko. Apa judulnya? Suara Hati. Oh, iya. Baiklah, yuk kita panggil artis pertama kita. Sip. Yang akan membawakan lagu dengan judul Suara Hati. Apa rèya? Apa rèya, Yud? Mic ka matè. Halo, waduh, ranying. Coba cek, cek, Di. Tes, tes. Nyaman, Yud. Artis semengi. Judulnya tahu. Iya. Iya. Yuk, kita coba panggil satu kali lagi dengan judul Suara Hati. Deng, tak, deng, dang, deng, tak, deng, dang, deng. Apa ma' pèra' odi' dâl-keddhâlân dhiyâ? Bâdâ penyanyi ngap-ngapan ngobudut mujair. Rè ta' apa musik goblok. Bâ'na suarana kemma, Di? Judulnya lagu rè apa? Suara Hati. Lah iyâ engko' nyanyi dâlem atè. Astagfirullah. Dâlem Suara Hati. Lah, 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 Arya. Mon èsoro neng è adâ' dârem masalbut, kan? Mon ta' tao nyanyi, ta' osa nyanyi. Bâ, jâ' ta' bhender. Engko' nyanyi bilâ. Dus-nodusin ka Ridwan, yundang Ridwan dânna'. Laguna apa? Engko' nyanyi. Kabâlâ ka masarakat dinna', Yuda. Oh, nyawir, Na'. Bâdâ, Na', mènta polè ka emma', Na'. Mènta lagi. Mènta lagi, Na'. Dulu mènta polè, la. Mènta lagi. Iya. Ah, iya, iya. Tet, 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 tet. Ayo, ayo, Pa. Kabâlâ ka masarakat dinna'. Yuda pada malam hari ini akan membawakan lagu Malaysia. Malaysia. Oh, jauh. Dengan judul Buih Jadi Permadani. Siap. Saudara hadirin, ayo, komantana, komantana. Oh. Neng dimma, neng di Neng dinna', neng dinna'. Di dâjâ, di dâjâ. Neng dinna'. Neng dinna'. Yuk. Nggih. Nggih, nggih. Sekel maneng kato tegal awak. Dimohon untuk dikasih libat. Nah. Apa libat? Kasih jalan. Liwat. Ayo, Mbak Nya. Saudara hadirin, dengan hadirnya mempelai berdua, salah satunya yaitu adalah karyawan kesehatan dan rumah sakit. Berikutnya kami datangkan artis jauh-jauh dari kota neraka Jahanam. Boh. Masya Allah. Ma' cè' jhâuna, ra. Arè bânnè rèya sè kalèro, bâ'na sè sala. Nga' rèya bânnè potongan MC, Yud. Iyâ, bâ' jhubâ' ngangko'. Ya, potongan. Ya. Ya, potongan ngèco' sandal. Baiklah, hadirin, malam ini Probolinggo kehadiran bintang tamu untuk menghibur jenengan-jenengan semua akan menyanyikan tembang terpilihnya Bui Jadi Permadani. Dem, tak, dem, dem, dang, dem. Dem, tak, dem, dem, dang, dem. Hebat. Tak, dem, dem, dang, dem. Dem, tak, dem, dem, dang, dem. Dem, tak, dem, dem, dang, dem. Dem, tak, dem, dem, dang, dem. Duh. Maaf hadirin, artisnya kennèng penyakit ajân sakalor. Dem, tak, dem, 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 dem. Dem, tak. Doi, bilâ sè nyanyèya? Bilâ sè nyanyèya mau di ngap-ngapan? Engko' ghi' narèk napas. Lanjhâng ghâllu. Bâ'na ta' tao narèk napas nè ruang ICU. Udah remma begitu. Ya, lakona kedua jârèya. Mati ya lah. Biar malè sèraghi langsung. Bâdâ MC langsung. Narèk napas, Sab. Ya. Hadirin. Aduh, aduh, kita mari ke. Baiklah, hadirin, saudara-saudara, yuk kita simak kembali bersama kehadiran bintang tamu akan menyanyikan sebuah tembang yang berjudul Bui Jadi Permadani. Selamat malam. Tak. Dem, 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 dem. Dem, tak. Dem, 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 dem. Jhâ' ngata nyanyi ongghu bân papiara marèn. Dem, tak, dem, jang. Dem, tak, dem, jang. Dem. Ambu, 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 ambu. È dimma bâdâ penyanyi nga' sampèr beddhâ? Judhulla lagu napa ghellâ'? Bui Jadi Permadani. Mon Bui dâ' remma? Aduh. Adâ' orèng Bui anyanyi seperti Pabhender, Di. Seperti dia. Pabhender, Di. Lagu Rhoma Irama. Judulnya? Nyambut kehadiran manten berdua. Bagus. Bumi semakin panas. Oh, hebat, hebat. Seperti dia. Dâ' remma sopama nyanyi siksa kubur, Di. Enjâ', tangi. Papiar bi' malaèkat. Tangi. Bumi semakin panas. Bisa. Baiklah, saudara-saudara, seperti dia. Artis ketiga kita ini akan membawakan lagu dari Bung Haji Rhoma Irama. Sip. Yang berjudul Bumi Ini Semakin Panas. Bumi ini semakin panas. Wuh! Ma' bâdâ penyanyi dâ' iyâ rèya. Bumi ini semakin panas. Wuh! Arapa? Bânnè penyanyi rè, bânnè penyakit rèya. Bumi ini semakin panas. Wuh! Ma' penyanyi dhâddhi sèmbong. Lah, ada ya, Bang. Lah. Ya. Jhâ' ngèrèngèr. Apa? Engko' andi' bâk-tebbhâghân, malemma ollè è Madhurâ. Ayo, ayo. Mon teppa' kala', ya. Iya. Siap, siap. Menyala bangku. Duh. Wae. Iya. Ya, engko' andi' bâk-tebbhâghân, mon teppa' kala'. Siap. Iya. Ngakan apa sè bisa kenyang? Nasè'. Boh. Powa bâk-tebbhâghân, dhu ngakana cellot, dâ' iyâ. Mon terro kenyang? Ngakan nasè', ngakana kaju jhâ' bânnè rap-rap. Ala. Ayo. Ridha engko' halal. Nyaman powa rè. Nasè'. Kita ta' marè. Ngènom apa sè ngrasa cellep? Es. Cè' èntengnga es satos. Ma' nyaman. Nyaman la, cè' ghâmpang. Es satos. Satos. Ya. Aduh, iyâ. Ya. Arè bârâmpa? Satos. Satos. Kemma èman pèssè bi' binè. Kemma èman pèssè? Pèssè bi' binè. Yâ èman binè mon ko', Di. Èman binè. Ma' bisa. Yâ èman binè. Ma' bisa. Sè ngrabât ana' dâri kènè' sampè' rajâ sapa? Binè. Sè ngrabât lakè dhing sakè' sapa? Binè. Binè mola pèlak ta' kennèng poro pèssè, Di. Luar biasa, tepuk tangan. Kesetiaan sang istri. Pèssè bisa èsarè, tapè binè sè pèlak belum tentu nemmo. Ta' èman. Jâ'. Ta' berrâ'. Jâ'. Sakalangkong. Boh, èkala' polè. Kemma berrâ' pèssè bi' binè. Berrâ' binè. Berrâ'. Karena bâdâ salah satu ulama menyatakan bahwa istri itu adalah penentu akhlakul karimah terhadap anak. Ta' berrâ'. Awas kadhijâ'ân, kadhijâ'ân. Umi. Ana'. Weh, la ta' bisa ambu la. Jhâreng berrâ'ân pèssè mon engko'. Eh, berapa ini, Bang? Kok, Di? Arè dâ' iyâ. Arè apa, rèya? Pèssè. Apa? Bâk-tebâghân kèya. Pèssè. Tebâghân arè apa? Pèssè, kok. Pèssè ongghu. Iyâ. Ongghuwân pèssè. Iyâ. Arè apa? Pèssè. Pèssè ongghu. Iyâ. Ongghuwân pèssè. Iyâ. Oh, iyâ la, mon la pèssè. Arè dâ' iyâ mon atokar masalah dhunnya, arè macopè' tatangghâ. Betul. Terutama ka Saiful Hajah. Terima kasih kami sampaikan. Mudah-mudahan acara malam hari ini akan mengukir sejarah. Betul. Bahwa kita itu doa yang diberikan pada mempelai berdua itu memberikan dorongan, yaitu untuk menjadi manusia yang mandiri. Betul. Betul, betul, betul. Karena dua-duanya sudah punya ikatan kerja. Kerja. Satu atap neng rumah sakit. Mudah-mudahan beliau rèya dhâddhi orèng sè apa ya, bermanfaat fid dini, fid dunya wal akhirah. Itu yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf kalau ada tutur sapa yang kurang berkenan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.